بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, lape e benediksion lor Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Touzour kom enn kontinite an se ki konsern nou leson de fiqh, lasemenn dernier, nou ti aprann konsernan enn tipe biografi de loter di liv Umdatul Fiqh, sa mem liv ki nou pou etidie ansam, inshallah. Lagrann mazorite de bann liv de la zirispridans islamik, kan nou pou ouver li, premie sapit ki nou pou gagne, se At-Tahara. At-Tahara vedir literalman lapirifikasion. Kifer dan tou sa bann liv la, premie sapit ki nou gagne, se lapirifikasion? Bann savan zot dir parski se sa mem lakle de bann ibadat ki vinn apre sa. Par exanp, apre nou pou gagn konsernan swalat. Pou ki nou kapav aprann konsernan swalat, nou bizin konn konsernan tahara. Pou mo swalat li aksepte, enn parmi bann kondision se at-tahara, savedir mo bizin prop momem, mo lekor, oubien plas kot mo pou fer swalat la, li bizin enn plas ki prop. Alor, pou nou kapav aprann konsernan swalat, nou bizin konn konsernan tahara avan. Ki vedir tahara, oubien depi kot sa li vini, depi ki kitsoz? Loter li dir, خلق الماء طهورا يطهر من الأحداث والنجاسات. Kan nou koz konsernan tahara, enn kitsoz ki vini otomatikman. Kouma nou dir, tahara se pirifikasion, oubien anlevman de bann kitsoz ki anpes nou pou ki nou fer swalat. Par exanp, enn inpirte ki lor nou lekor. Se enn kitsoz ki, tan ki li pou lor nou lekor, nou pa pou kapav fer swalat, oubien nou swalat li napa pou aksepte. Mintnan, nou bizin anlev sa inpirte la. Avek ki kitsoz ki nou anlev sa? Nou anlev li avek delo. Natirelman, lozikman, li koumsa. Mintnan, nou bizin aprann konsernan delo limem, so regleman. Eski tou delo ki met devan mwa, mo kapav servi pou ki mo pirifie mwa, pou apre sa, kan mo'nn prop, mo kapav fer swalat, oubien ena delo ki kapav servi, ena delo ki nou pa kapav servi? Ena boukou bann masala ki dan lepok ki nou ete azordi, avek boukou fasilite ki nou ena, ena bann kestion li napa poze, li pa vini. Nou pou esey tan kapav rezim enn tipe bann ki konsern nou. An se ki konsern delo, zot dir, خلق الماء طهورا يطهر من الأحداث والنجاسات. Delo, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li enn kitsoz ki li pir, li tahur. Atraver delo, nou pirifie bann ahdath e bann najasat. Nou pou rant an detay apre sa. Najasat, se bann inpirte. Ahdath, se bann sitiasion ki nou retrouv nou ladan, kot kan nou retrouv nou ladan, nou pa pou kapav fer swalat dan sa sitiasion la oubien dan sa leta la. Alor, delo, li sa mwayin de pirifikater ki pou ed nou pou ki nou kapav met noumem prop, nou kapav pirifie noumem prop. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran li dir, وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به. Nou finn desann pou zot, oubien nou finn donn zot delo depi lesiel, kifer? ليطهركم به, afin ki par sa zot kapav netway zot, zot kapav pirifie zot. E loter li kontigne, li dir, فلا تحصل الطهارة بمائع غيره. Tahara li realize par samem. Pou nou kapav pirifie nou, nou bizin servi delo. Enn fwa, ti ena enn bedwin ti irine dan masjid di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn kiksoz ki kapav nou tou nou finn antann li, enn bedwin finn rant dan masjid, li finn irine dan enn kwin. Bann sahaba finn leve pou al anpes li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Les li." Kan li finn fini, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn lord pou zet enn seo delo lor sa lirinn la pou ki li netway li. Mintnan, kouma nou finn dir, pa tou delo ki nou kapav servi pou nou pirifie nou. Ena plizier kategori delo. Nou ena trwa kategori delo. Enn, nou apel li enn delo ki tahour. Savedir enn delo ki, dan so lorizinn, li pir. Apre sa, nou ena enn lot kategori delo ki apel li tahir. Tahir vedir enn kiksoz ki pir finn melanz avek li. Trwaziem, enn lot kategori delo ki nou apel li najis. Najis vedir li inpir. Ena ladan nou kapav servi, ena ladan nou pa kapav servi ditou. Ena ladan nou kapav servi zis pou nou bann zafer, par exanp, nou pe netway par isi, netway lot kote, me nou pa kapav servi li pou fer wazou oubien pou fer rousal avek li. Alor, nou koumans par premie la, ki vedir enn delo ki tahour. Enn delo ki tahour vedir enn delo ki dan so lorizinn li pir. E sa kalite delo la, nou kapav servi pou fer wazou, pou fer rousal, e anmemtan nou kapav servi pou nou netway bann zafer, par exanp, netway lakaz oubien nou pe lav bann lasiet avek sa. Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran li dir, "Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura." Sa delo ki nou finn desann depi lesiel la, savedir delo lapli, se enn delo ki pir. Delo lapli, se enn delo ki pir an limem. Savedir, avek delo lapli, eski mo gagn drwa fer wazou oubien rousal? Wi, mo gagn drwa fer li. Avek delo lapli, eski mo gagn drwa lav mo lakaz, mo lav lasiet avek li? Wi, mo gagn drwa fer li. Delo ki pir, nou servi li dan bann fason ki nou bizin, ki li swa pou nou oubien pou nou bann bezwin dan nou lakaz oubien bann lezot kiksoz. Alor sa se prev ki delo lapli se enn delo ki pir. Koumsamem ankor, nou ena delo lamer. Delo lamer, se enn delo ki pir an limem. Nou gagn drwa servi delo lamer, setadir pou fer rousal. Nou gagn drwa servi delo lamer pou ki nou fer wazou. E nou gagn drwa servi delo lamer pou nou bann bezwin ki nou ena de toulezour. Enn fwa, bann sahaba radiyallahu anhum, zot poz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kestion konsernan delo lamer. Delo lapli, nou fini donn ayat Quran konsernan sa. Konsernan delo lamer, lerla Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li reponn, li dir, "Huwa at-tahuru ma'uhu, al-hillu maytatuhu." Delo lamer, li enn delo ki pir an limem. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, delo lamer, li enn delo ki tahour, li pir an limem. E li dir, "Al-hillu maytatuhu", tou seki ena dan lamer, li permisib, savedir li halal pou nou, pou ki nou konsom li. Bazan lor sa hadith ki nou finn mansione la, bann sahaba radiyallahu anhum finn poz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kestion konsernan sa. Alor, enn delo ki pir, kouma nou dir, delo lapli oubien delo lamer, se bann delo ki pir, nou gagn drwa servi pou nou fer rousal, nou gagn drwa servi pou nou fer wazou, nou gagn drwa servi li pou nou bann bezwin personel. Deziem kategori delo, bann frer, nou apel li enn delo ki tahir. Tahir vedir enn delo ki enn kiksoz ki prop finn melanz avek li. Tahir vedir enn delo ki li, enn kiksoz ki prop. Nou represiz li bien, parski kan nou pou koz konsernan trwaziem kategori, nou pou trouve ki ena mem term, me selman ena bann lezot mo ki atase avek li. Enn delo ki tahir, nou dir li enn delo prop. Premie, nou dir delo pir. Deziem, enn delo ki tahir, nou dir li enn delo ki prop. Enn delo ki prop, se kan enn kiksoz ki prop finn melanz avek li. Enn kiksoz ki prop, par exanp, nou kapav dir savonet inn melanz dan delo. Par exanp, nou ena kres, oubien nou kapav dir bann lezot kiksoz osi. Nou dir dile, nou dir par exanp siro. Sa se bann kiksoz ki prop, li finn melanz avek delo la. Aster, eski nou kapav servi sa delo la pou ki nou fer ghusl oubien nou fer wazou? Alor la, li tre inportan pou ki nou konpran. Ena trwa karakteristik delo. Nou dir, samem ki nou dir, odorless, apre nou dir tasteless, apre, par exanp, nou dir enn delo colorless, savedir li pena okenn kouler, li pena okenn gou, e osi li pena okenn loder. Sa se trwa karakteristik delo. Kan enn kiksoz ki prop finn melanz avek li, si koumadir enn parmi sa trwa karakteristik la pa finn sanze, alor pena okenn problem, li vinn parey kouma sa delo ki pir la. Si enn parmi sa trwa karakteristik la pa finn sanze, li ankor enn delo ki pir, savedir nou kapav servi li pou fer ghusl, pou fer wazou, oubien pou nou bann bezwin personel. Nou koumans pran bann lexanp aster. Nou dir savonet finn melanz avek delo enn tipe. Eski nou ankor apel li delo oubien so nom li sanze? Eski li sanz kouler la konpletman oubien li reste? Samem bann karakteristik ki nou finn dir. Savonet inn melanz avek delo, nou ankor apel li delo. E so bann karakteristik osi parey, kapav enn tigit ladan finn sanze, me selman li res koumsa mem. Alor, kan enn kiksoz ki prop finn melanz avek li, nou ankor apel li delo e pa finn ena sa bann sanzman la, lerla nou kone li revinn dan premie kategori, savedir nou kapav fer ghusl avek li, nou kapav fer wazou avek li, nou kapav servi li pou nou bann bezwin personel. Me par kont, kan sa bann karakteristik la finn sanze, nou nepli apel li delo, la nou napa pou kapav servi li pou ki nou fer ghusl, pou ki nou fer wazou. Par exanp, nou pran dile, nou met dan delo. Lapoud dile, nou met li dan delo. Eski nou ankor apel li delo? Non, non la mem fini sanze. Nou pa dir delo dile. Eski so kouler finn sanze konpletman? Wi, so kouler finn sanze konpletman. Eski so gou finn sanze? Wi, so gou finn sanze. Eski li pe gagn loder oubien parfin? Wi, tousala li sanze. La nou kone nou pa pou kapav servi sa pou ki nou fer wazou avek li oubien nou fer ghusl avek li. Nou pran enn lot lexanp, nou pran siro. Nou met enn ver delo isi. Nou pran siro, nou vid dan delo. Eski nou ankor apel li delo? Non, nou pa pou apel delo siro, nou pa pou dir. Nou dir li siro konpletman. Eski so bann karakteristik finn sanze? Wi, tousala li fini sanze kan nou fer sa. Eski nou pou kapav servi li pou fer wazou oubien ghusl? Non, nou pa pou kapav servi li. Alor, reg zeneral la, li koumsa. Nou ena delo ki pir, savedir enn delo ki res dan so lorizinn an limem, delo lapli, delo lamer, sa prev li tre kler lor la. Apre sa, nou ena enn lot delo ki nou apel li delo prop. Sa delo ki prop la, enn kiksoz ki prop finn melanz avek li. Kan li finn melanz avek li, si so bann karakteristik pa'nn sanze, nou ankor apel li delo, la nou servi li pou ki nou kapav fer wazou, pou ki nou kapav fer ghusl. Me par kont, si so bann karakteristik finn sanze, la, dan sa sitiasion la, nou pa pou kapav servi li pou ki nou fer wazou oubien nou fer ghusl avek sa kalite delo la. Trwaziem kategori delo, bann frer, se delo ki najis. Najis, sa mo la, nou pou tann li souvan. Najis, najasa, vedir inpirte. Ki kiksoz ki inpir dan din, nou pou aprann apre. Eski tou kiksoz inpir? Eski tou kiksoz ki nou, nou pe trouv li inpir, vedir li inpir? Non, Lislam finn fini dir nou, sa se inpirte, sa se inpirte, sa se inpirte. Alor, kan sa bann kiksoz inpir la, li finn melanz avek delo, e so bann karakteristik finn sanze, sa delo la, nou pa kapav servi li dan okenn fason. Ni pou fer ghusl, ni pou fer wazou, ni pou ki nou servi li pou nou bann bezwin personel. Alor sa se trwa kategori ki delo li konserne par sa. Kouma nou dir zot o komansman, Ena boukou ladan nou pou trouve kapav li pa tro konsern nou dan sa lepok la. Me sa bann mas'ala la finn diskite dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, parski ti ena sa nesesite la pou sa. Bann la pa ti ena sistem delo kouma nou ena azordi. Bann la pa ti ena sa sistem netway delo, filtre delo, oubien pe gagn delo an abondans, tousala. Lakoz sa finn ena tou sa bann mas'ala la. Ena ki li kapav konsern nou, ena li pa pou tro konsern nou, kouma nou dir zot, me selman, sa se reg zeneral nou bizin kone konsernan sa. Ninport ki sitiasion ki nou finn retrouv nou ladan, alor nou kone ki nou ena pou fer. Par exanp, nou dan enn plas, dan lafore, pena delo ditou, nou retrouv nou kot enn ti basin delo. Letan nou koste kot sa ti basin delo la, nou pe trouve, par exanp, li ankor korek, li dan so kouler, kouma li ete, pena okenn sanzman. Nou kapav kone ki pou fer avek li. Nou ena pou fer wazou, pou fer swalat. Oubien kan nou pe get delo la, nou trouve, be, enn kiksoz ki inpir finn rant ladan. Oubien so bann karakteristik nepli kouma li ti ete. Lerla ki nou bizin fer dan sa sitiasion la? Sa bann regleman zeneral la, li pou ed nou pou ki nou kone eski nou bizin fer wazou avek li oubien nou pa pou kapav servi sa delo la. Alor nou pou aret la mem pou azordi. Laprosenn fwa, inshallah, nou pou aprann konsernan delo, savedir ki kantite ki li konserne par inpirte oubien li konsidere kouma prop par rapor a kantite delo. Alor, inshallah, lasemenn prosenn, nou pou aprann konsernan sa e nou pou refer enn ti rezime de seki nou finn aprann azordi. Nou fer dwa avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ogmant nou konesans, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou ki nou fer amal lor la e li satisfe avek nou. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا.